Assalamu alaikum kadirli dostlar. Мен Жасырал Куанчалин, азаматтық қоғам белсенділерімен бірге алға Қазақстанда оппозициялық саяси партия құруға шешім қабылдадым. Еліміздің тағдырына бейжай қарамайтын барша отандастарымызды бізді қолдап, алға Қазақстан партиясының құрылуы мен оның қызметіне үлес қосуға шақырамын. Мен партияның ұйымдастырушысы ретінде саяси өзгерістер қалайтындарды партия қызметіне қаржылай қолдау көрсетуге шақырамын. Қазақстанның түкпір-түкпіріндегі ірі қалаларда өкілдіктер ұйымдастыруға, жақтастарды жинау үшін үгіт-насихат материалдарын жасауға қаражат қажет. Кемінде 2000 адамнан тұратын бастамашыл топ құру керек. Баршаңыздан осы бастаманы қаржыландыруды сұраймын. Партия жұмысына аз болса да тұрақты үлес қосудың өзі биліктен тәуелсіз азаматтық қоғамдағы оппозициялық күштерді дамытуға көмектеседі. Біз бірге өзгерістерге қол жеткіземіз. Алға Қазақстан!